Perpulungen si kelengi Tuhan, meriah ukurta jumpa ka kita mulihi i bas berngi enda, i bas perpulungen jabu-jabunta secara online, guna tanggal 14 seh 20 Juni 2020, si jadi temanta e me beritakenlah si tuhu dingen erguna. Bahanna ibuat kari i bas Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15, e maka mari sipersiapken pustakanta, rikut ras kitab ende-endenta. E maka, ope sibenaken perpulungenta, sipuji lebe Tuhan nomor 57, ayat 1 ras ayat si peempatken. Mari, guna ngoge Kata Dibata, ersikap kita lebe, ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, Bapa si tandai kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Bujur Tuhan, i bas berngi enda jumpa kami mulihi ras perpulungenNdu, Bapa, Nande, ras kerina anak-anak kami, baik si ras kami tading bage pe si la ras kami tading, enda kerina Tuhanlah tetap si nemani kami, gelah alu bage Tuhan i bas kami muji Kam megiken kataNdu, malem kel ate kami katawari paksa pe erdandanken persadan kami ras Kristus Yesus. Hadir Kam kuasai pusuh ukur kami rikut ras jabu kami, rumah kami masing-masing. Alu KesahNdu si Badia, gelah alu bage ngasup kami ngelakoken penembahen kami alu payo man baNdu. Bage pe i bas kami kari ngorati kataNdu, Kam si peangkaken kataNdu e man kami. KemahenNdu si meteruk enda i bas nehken kataNdu pe Kam si ngajarisa. Ngerana dage Kam Tuhan, kami enggo sikap megikensa. Reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta berngi enda ibuat i bas kitab Kuan-kuanen, tah pe kitab Amsal, ya, Kuan-kuanen 6, menaken ayat 12 seh 15 bagenda katana. Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Sikirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna, ibahanna rencana-rencana jahat. I ja pe ibahanna perubaten. Erkiteken perbahanenna, rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Seh jenda sehna. Kekelengen ni Tuhan, bahan perpulungen jabu-jabunta berngi enda, si enggo ndai sioge arah kitab Kuan-kuanen, ngajari kita uga nggeluh bijaksana, makeken sarana-sarana teknologi informasi bagi sosmed, Facebook, Twitter, WA, Instagram ras si debanna. Jadi sekaligus ka i je etika aturenna gelah banci tepat guna kita makekensa. Nah, jadi arah kitab Kuan-kuanen enda, kitab Amsal enda, si usur igelari kitab kebijaksanaan, si mereken petunjuk-petunjuk praktis kai arus silakoken i bas kegeluhenta, kepeken kerna berita-berita hoaks, bohong, berita bohong, enggo kepeken terjadi pe i bas jaman Salomo si nulisken kitab Kuan-kuanen enda. E maka, i bas minggu enda, PJJ-nta ngerana soal teknologi informasi ras etika, e jadi fokus perhatianta. E maka bagi ning kami ndai, ibabai me kita erpalasken kebijaksanaan Salomo, banci ka kita bijaksana makeken teknologi informasi enda. Nah, jadi adi si pepayo bahan PJJ-nta ndai, lit je piga-piga hal ituriken kerna biak-biak kalak jahat dingen kalak si la erguna. Jelas kal ndai i je ikatakenna kerna biak-biak kalak jahat dingen kalak si erguna. Coba sinen anjar-anjar lebe ayat 12 ndai je ikatakenna, kalak jahat dingen kalak si la erguna. Lebe kalimatna, kalak jahat dingen kalak si la erguna. Si pertama, pet kal meritaken berita si la tuhu. Pet kal meritaken berita si la tuhu. Adi istilahta genduari e me berita hoaks. Ya, berita bohong, berita si la tuhu, berita si la lit je nilai kebenaranna, yang memutarbalikkan fakta. Enda me ia. Jadi, dikune lit, ntah lit kalak pet kal meritaken berita si la tuhu, sebenarnya bagian dari biak-biak kalak jahat. Biak-biak kalak si la erguna. Si peduaken, si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Ayat 13 ndai sida. Si kirepen ia, artina bahanna me kode yang sama. Ya, gelahna banci ia siangkan erbahan si jahat. Jadi lit kode yang sama erbahan si jahat. E me si kirepen ia. Ya, berarti enggo siangkan e. Si peteluken, alu taki pacikna ibahanna rencana-rencana jahat. Ayat 14. Rencanana e me rencana jahat nandangi kalak si deban, uga gelahna kalak cilaka bage irencanakenna. Enda me siidahken hebat kap ndube gambaren dari kalak si lit bas ia biak-biak si jahat ndai ras si la erguna ndai. Si peempatken i bas ayat 14 denga, i japa pe ibahanna perubaten. I japa pe ibahanna perubaten. Ertina beluh kal ia memanas-manasi situasi. Lit nde masalah kitik, beluh ia erbanca gua gelahna jadi masalah mbelin. La pe nde rubat ate kalak, dungna rubat kalak. Bagi istilah genduari, lit istilahna e me provokator. Ya, provokator. Biasana biak-biak perubat kalak. Si pelimaken, ayat 15. Jadi ulih dari perbahanenna si pertama, peduaken, peteluken ras peempatken ndai, mulai dari ayat 12 seh ayat 14, ulihna e me ayat 15. Erkiteken perbahanenna rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Jadi, kepeken kalak si meritaken berita si la tuhu ndai, si kirepen erbahan tanda guna nipu kalak, lit taki pacikna erban rencana si jahat, i japa pe erban perubaten, kalak si bage rempet reh cilaka ndabuh man bana. Ya. La seh cilaka ngenca, mate ka pe ia. Ertina maka kai si ilakokenna la kepeken maba kiniulin, baik man bana bage pe man kalak si deban. Jadi enda me perlu kita metenget i bas situasi jamanta si genduari enda, gelahna ndauh min kita perpulungen ni Tuhan, baik Mamre, Moria, Permata, remaja, anak sekolah minggu, kerina kita, ndauh min kita arah biak-biak si jahat ras si la erguna enda ndai. Iarapken min geluhta banci jadi inspirasi man kalak si deban, geluhta ernanam man kalak si deban. Ya. Endam iarapken arah bahan PJJ-nta berngi enda. Nah, mulih kita ku bas tema PJJ-nta, beritakenlah si tuhu dingen erguna. Ya, sekali nari, beritakenlah si tuhu dingen erguna. Arah temanta enda lit piga-piga hal si penting jadi bahan perenungenta. Ya, si pertama lebe, palasta i bas mbagiken, men-share berita, e me lit je aspek tuhu, ya, mengandung aspek kebenaran, ya, banci ipertanggungjawabken, ras si peduaken aspek erguna. Jadi tuhu ras erguna, e harus nilai berita si ibaba kita. Ya, e erpalasken temanta berngi enda. Bagi ni tertulis i bas 1 Tesalonika 5 ayat 21 nina, "Kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli." Ya, kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli. Ertina, guna nguji sada informasi ntah pe berita, harus kita ngujisa, mengecek kebenarenna ku sumber berita. Pak yo ntah lang informasi. Misalna, sibegi berita maka perpulungenta sakit. Ya. Mehuli kal ndai ukurta menginformasiken i bas grup WA-nta. Gelahna iteh teman-temanta sada sektor, teh teman-temanta sada runggun, maka si anu ndai sakit. E maka kami sikirim bas grup WA. Man banta kerina perpulungen ni Tuhan, ertoto kita gelahna si turangta, bapa si anu, ntah nande si anu, ntah si anu, gitu ya. Sangana sakit, opname i rumah sakit. Nanti dulu. Apa betul dia opname? Yang kam dengar tadi kan dia sakit. Jelma banci sakit, iopname i rumah sakit atau irawat i rumah, tergantung kondisi kesehatan. E maka seharusna, adi lit kin berita si kirimndu e lit aspek tuhu ras erguna, harus kam cek dulu. Minimal kam telepon yang bersangkutan. Ja kam e silih adi silih kin, ja kam e turang adi turang kin, ja kin e eda iduka kam si reda umpamana. Sakit kam kubegi beritana. I rumah nge ntah i rumah sakit? Jawabna, "Oh, i rumah." Oh. Ndai enggo terkirim berita bahwa dia irawat i rumah sakit. Me enggo salah informasi. E maka harus cek kebenarenna lebe. Em ia maksudna aspek tuhu ntah lang informasi. Bage pe tatkala ialokenndu berita arah grup sebelah umpamana, ula cepat-cepat men-share berita. Adi langa tehndu e berita benar atau tidak, harus kam cross check dulu. Sebab banci kari, gundari Undang-Undang ITE nina, banci kari ianggap kita menjadi penyebar berita bohong. Gundari undang-undangna sede, lit hukumenna man kalak si menyebarkan berita-berita bohong. E maka harus kita hati-hati. Bagi nina ndai i bas 1 Tesalonika 5:21 ndai, kai pe ujilah lebe. Guna nguji berita e arus si cikep si mehuli. Lit filterna. E me kai? Si mehuli. Lit panduanta, lit pedomanta. Kai e? Pustaka Si Badia, Kata Dibata. E jadi filterna. Si peduaken, arah tema enda si ajukna kita, pepayo informasi dat kita. Erguna ntah lang? Bermanfaat atau tidak? Kai nge gunana man banta? Bage pe man temanta si deban. Informasi si bakal ikirim kita e harus jadi pertanyaan prinsip rusur. Erguna nggak informasi ini? Labo kap erguna, la pedah i-share, la pedah ibagiken. Misalna, ya, misalna, genduari mekatep kal i bas salah sada grup, la pedah kuataken grupna i ja. Tapi aku ikut i bas grup e. Lit rusur teman si aktif kal ngirimken berita data jumlah si positif corona tiap hari. Baik i bas daerah tertentu, bage pe secara Indonesia. Kirimina rusur ku WA. Pertanyaanna, untuk apa? Adi man kalak si ingin tahu, butuh data sada penting, perlu. Tapi perpulungenta me labo kap nduklina seri darehna. La serina gegeh darehna ngaloken berita. Lit deba, oh, enggo tehna, oh, ternyata data genduari data terakhir umpamana 37.000 si enggo positif COVID-19 se-Indonesia umpamana. Lit kalak. Dia senang mendapat informasi itu. Tapi kang deba, bage iteh enggo tambah, banci lejep pusuhna, ras banci ka turah pinakitna. Adi enggo metehndu berita e kari labo erguna man teman, la pernah kirim. E maksudna si pedua. Lit ka deba, sangana kaya man BPK umpamana. Man BPK. Labo nari kam mbiar man BPK. Pan saja, labo kebiaren, aku mekatep me kupan denga BPK ndai. Ntabeh. Labo lit denga, adi enggo tanggerken kena dah kam. Lanai bo lit flu babi ndai. Pangani saja lebe. Yang penting tasak, gitu ya, tasak. Ras angkar, gitu ya, ula ka keri, lanai ka atendu ngadi-ngadi ka man BPK. Lit deba sangana ia man BPK, fotona, cek, fotona ka. BPK si panna ndai ka. Banna ka je kalimatna, oh, tabeh ne, nistis naring minak ne, naka. Kirimna man kalak si deban. E pe labo perlu. Mari menurut aku, e pe labo perlu. Ya, e gelarna ngange-ngangei. Ya. Labo lit gunana man kalak si ngidah foto BPK ndai, kecuali lit kalak, "I ja kam e teman, aku i BPK enda. Tolong sitik foto lebe, ntah kupesan pe ku arah kam." Lain itu cerita. Fotondu cidakkenndu enda, enda bentuk BPK enda, gua pesan bandu. Ah, kalau begitu ndak apa-apa. Tapi dikune hanya ngatakenca kam sangana man i bas BPK, encage kirimndu man grup, itu labo hal si positif, labo bijak gelarna. Si peteluken, jaga ula ka sempat arah WA ntah Facebookta, kita nuriken kekurangan teman. Ntah numpah padan ka kita i bas statusta, atau nyindir-nyindir kalak si deban i bas statusta. Ula. Apalagi lit grupndu, grup runggun umpamana. Ula. Lit kerina etikana. Lit kerina oratna. Ya. Bagi oratna lah kita menyebarkan informasi sesuai dengan aturanna lah. Ya, perbahan adi enggo tamakenndu i bas statusndu, banyak orang akan membaca, akan bertimbul pertanyaan, kai? Kai kira-kira maksudna? Jadi, ula timbulken hal-hal si la penting, gitu ya. Si peempatken, perlu ka si ingat bahwa melala kal aspek positif teknologi informasi enda. Adi bijaklah kita makekensa, melala kal aspek positifna. Pemana salah sada lebe misalkan, ya, teknologi informasi, salah sada misalna HP, itu sudah menjadi alat komunikasi yang canggih. Lanai ngenca banci kita nelpon lewat suara, tapi enggo ka banci video call. Jadi banci ka kita berbagi informasi, ya, sarana man banta guna berbagi informasi si positif. Ya, ntah pe informasi si inspiratif, misalna. Banci si kirim ayat-ayat Alkitab, ya kan? Kalimat-kalimat si mpegegehi temanta, ucapan selamat ulang tahun, ucapan selamat hari Minggu, ucapan selamat PJJ, atau ngajak temanta, "Ayo PJJ kita wari enda ras si debanna." Atau kam ngirim video-video inspiratif, ngirim lagu rohani, ras si deban kam. Itu aspek positifnya. Banci ka kita ngirim bahan kebaktian Minggu, banci ka kita PJJ, enda umpamana, ntah PA bersama, gitu ya. Perlu ka keri ke depan, coba bayangkenndu, banci kita PJJ secara make Zoom, Zoom meeting. Banci kita diskusi, tapi di enda mela kita banci diskusi, ya. Hanya sada arah denga. Adi Zoom meeting enda mirip ras bagi kalak rapat, banci sehken kami kata Dibata, seh keri waktu diskusi, banci ka kita diskusi ras-ras, seh kesimpulken kami ka. Lit ka si babai PJJ umpamana, tapi la banci la tentu i-downloadndu aplikasi Zoom meeting i HP-ndu ntah i bas laptopndu. Banci ka kita ngirim momo, ntah berita-berita i bas runggunta arah alat komunikasi si genduari. Ya. Bage pe enda PJJ online kita misalna. Bahkan genduari enggo lit rapat arah Zoom. Kami enggo tiga kali enda ras pandita, bage pe ras BP Runggunta, bage pe ras Moderamen enggo ngelakoken rapat arah aplikasi Zoom. Aman, la masalah. Ya, tadi masalah. Nah. Bage ka pe kita banci begiken ceramah arah Zoom. Ya, umpamana, ceramah, si penceramahna mungkin Jakarta nari, Surabaya nari, si deban ntah Medan nari, rumah nari kita banci begiken ceramahna. Gitu. Ras lit ka genduari, ngawan perpulungenta pe erbinaga online. Ya. Manfaatkenna kerina sini. Bage pe genduari gerejanta arah program Moderamen, enggo launching wari Jumat si enggo lewat, tiga tasin. Tiga tasin enda e me bentuk dari belanja online gereja, ya, si i je me ngawan perpulungenta banci namaken binagana i tiga atau hasil jumana, asuh-asuhenna, umpamana. Ras enda ikelola oleh Klasis Matang Siantar. Genduari si kepi-kepi enggo lit empat. Tigata enda Kabanjahe, Sibolangit, Riau Sumbar, ras kita Klasis Siantar peempatken. Ya, jadi banci mirip-mirip enda ras blibli.com umpamana, ya, ras si deban. Memang enda wilayahna masih seputar Siantar denga, ke depan kari adi enggo keri enda erdalan alu mehuli, banci kari sikembangken ku Rampah, ntah ku Padang Sidempuan, nah, Padang Sidempuan lit Salak, ya kan. Banci ka keri e pe itama i bas, mama. Tapi Salak ngawan perpulungenta min itama i bas, gitu ya. Alu kata si deban, kekelengen ni Tuhan, pakailah sarana teknologi informasi enda alu mehuli guna nambahi teman, ya. Ula ingan menyebarken kebencian ras berita hoaks. Jaga ras hindari kal berita hoaks enda. Ola min lit i bas kita rencana-rencana si la mehuli nandangi temanta, bagi bahan renungen PJJ-nta berngi enda. Tapi pakailah sarana teknologi informasi guna nampati teman, bahkan pepulung dana guna nampati temanta. Contoh Permatanta, Permata Klasis enggo pernah erbahan donasi, ya, donasi guna nampati perpulungenta se-Klasis Matang Siantar. Enggo bana rekeningna. Ya, ras enggo ibagikenna ku runggu-runggun, langa gia kerina kal merata anggota perpulungen i bas klasista masing-masing, i bas runggunta masing-masing ngalokenca, tapi enda salah sada cara Permatanta guna pepulung dana. Ya, tentu e pe hal si positif. Ntah lit ka i bas kam dalan nampati teman, banci kirimken i bas grup runggun umpamana. Jadi banyak cara, ntah lit i bas kam resep erbahan jamu, misalnya. Banci bagikenndu. Ntah kesaya-kesaya i bas kita kalak Karo umpamana. Ntah cara erbahan pasak telu, masaken-masaken tertentu, tah uga carana, bagi, di-share man teman-temanta, gitu ya. Bage pe kam anak-anak kami si sekolah online ntah kuliah online umpamana, bantu-bantu kawan lewat media online itu. Jadi, artinya semua kerina kita banci erguna menjadi berkat bagi banyak orang. Yang penting, teknologi informasi dipakai untuk menopang, mendukung kegiatan manusia, mempermudah kita manusia melakukan aktivitas kita. Jadi ula kita yang dikendalikan teknologi, tapi kita yang mengendalikan teknologi. Si prinsip berikutna si perlu siinget. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas kesempaten, i bas penutup renungen enda, ate kami ngatakensa man bandu, la pe kita jumpa secara langsung, tapi sarana teknologi enda nampati kal. Guna banci kita terus berkomunikasi. Tatapndu ayongku, idahndu ayongku. Bahkan banci ka, ya, ayondu labo kuidah oge. Tapi paling tidak adi arah kita video call ndai, ntah arah Zoom ndai kari, banci kita sitatapen ayo, banci kita berdiskusi. Kubegi sora pertua diakenta i Padang Sidempuan, si Rampah, ngawan perpulungen e kerina ras emeritus e. Bage meriah siakap banci kita komunikasi, tapi pelan-pelan kari coba arih-arih kam uga kari carana. Yang pasti bahwa mari kita makeken teknologi informasi enda ras memanfaatkensa guna menopang kehidupanta. Ya, guna berkomunikasi dengan baik. Banci kita membagiken berita si tuhu ras erguna. E maka mari siupayaken gelah kita bijaksana ras beretika i bas makeken sarana teknologi informasi e. Janah man bandu pe anak-anak kami si nguda, hati-hati ka kam. I bas zaman si genduari enda kita, waktu kita tading i rumah, ya, mungkin banyak waktu di rumah, jangan terlalu banyak juga make gadget. Itu bisa juga berefek kepada syaraf-syaraf kita. Ada juga waktunya belajar online, ada juga waktunya main game, tapi ingat, ada juga waktunya bersosialisasi langsung. Ya, hentikan juga, kita yang mengendalikan. Itu maka HP, handphone, ya, misalnya handphone, phone di hand, ya. Jadi phone itu akan berguna kalau hand ini menggerakkannya. Kan begitu. Jadi kam pengendalinya. Dage kekelengen ni Tuhan, mari kerina kita arah PJJ i bas berngi enda, Dibata tole peangkaken kata enda man banta. Semoga enda erguna, nambahi wawasenta, nambahi kinitekenta, reh bijakna kita makeken teknologi, ras erguna, tepat guna kita makeken teknologi informasi enda i bas keseharianta, i bas kegeluhenta. Terpuji Tuhan, arah kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. Peangkaken tole kataNdu e, Tuhan, gelahna banci idalanken kami i bas keseharian kami, seh maka teknologi informasi e banci erguna mendukung aktivitas kami, mempermudah kami i bas ngelakoken kegiatan kami. Janah enggo ka banci dat kami informasi si mehuli, bagiken kami ka informasi si tuhu ras pe erguna man teman kami manusia. Enam dage toto kami Bapa, ajari dage kami guna bijaksana ras mengendaliken teknologi enda, teknologi informasi enda sue ras sura-sura Tuhan. Tetap kami beretika i bas makekensa. Reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, genduari seh me paksana kita nehken persembahan pengataken bujurta. I bas kita nehken persembahenta, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 249, ayat 1 ras ayat si pelimaken. E maka bengketna kita ku bas pertoton persembahen ras syafaatta. Ertoto kita. Ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, bekas pemasu-masuNdu pendahin pencarin kami. CukupinDu kebutuhen jabu kami. Pasu-pasuNdu binaga kami. Pasu-pasuNdu juma kami. Pasu-pasuNdu asuh-asuhen kami. Bage pe pendahin kami si erbage-bage. Seh maka maler pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah jabu kami kerinana. Enda pe Tuhan, isehken kami me sada bagin pemereNdu arah bentuk persembahen enda. Kam si masu-masu persembahen enda kerna banci ipakeken gerejaNdu pe guna menopang dana-dana pelayanan i bas GBKP enda. Bage pe Kam ka si masu-masu tetap kegeluhen jabu-jabu kami kerina. Gelah alu bage, tep-tep wari Tuhan pekena-kena kami, tep-tep wari Tuhan mencukupken kebutuhen jabu kami, memelihara kami suari ras berngi. Totoken kami pe orang tua i tengah-tengah jabu kami masing-masing, bapa, nande kami. Gelahna ia sehat-sehat, mejuah-juah, ola bangger-bangger i bas penemani Tuhan. Kam si masu-masu pendahin orang tua kami enda, kinitekenna, rejekina pe. Gelahna malem kel ate orang tua kami enda kerina i bas ndalani wari-wari si ibereken Kam man bana. Selaku anak-anak megah iakap kami nandangi orang tua kami enda kerina, sebab keleng kal atena kami, ibabaina kal kami rusur, nggeluh erkiniteken man baNdu, nggeluh sue ras orat nggeluh etika hidup yang baik. Bage pe lit biak-biak si mehuli i bas kami. E maka Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu dage orang tua kami kerina, gelah tetap ia sehat mejuah-juah i bas penemani Tuhan. Bage pe kerina anak-anak kami, baik si ras kami tading, bage pe si ndauh ras kami, mungkin erdalanken persekolahen bage ntah pendahin, ntah pe enggo erjabu. Tuhan, bagi Kam jaga kawali kami, bage Kam pe Kam jaga kawali kerina anak-anak kami enda. Persiapken masa depanna kerina, o Tuhan. Jadiken pagi ia kerina jadi rudang-rudang si mejile i tengah-tengah gereja, keluarga, ras masyarakat. Bage pe pasu-pasuNdu suasana ia sangana i bas persekolahen ntah pe perkuliahen secara online. La e ngurangi semangatna guna erlajar, tutus tetap atena sekolah ras kuliah. Bage pe si bakal masuk ku sekolah baru, ajaren baru, e pe Tuhan masu-masusa. Bage pe anak-anak kami si enggo erdahin, pasu-pasuNdu pendahinna. Si langa dat dahin, e pe Tuhan nuduhkensa. Si enggo paksana ia ndatken teman nggeluh, Kam ka si masu-masu teman nggeluh, jodoh si sada kiniteken ras kami, temanna pagi si keleng-kelengen sada ras si debanna. Si enggo erjabu, i bas paksana ka Kam ka si mereken anak dilaki ras anak diberu man bana kerina, o Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi serayanNdu i tengah-tengah runggun kami. Kam masu-masu BP runggun kami, i bas ia mengkoordinir kegiatan-kegiatan pelayanan i bas runggun kami. Sehat mejuah-juah ia kerina i bas keleng ateNdu rikut ras isi jabuna pe, o Tuhan. Pendahinna pe Kam si masu-masusa. Bage pe kerina pertua diaken ras emeritus Nora Naras, e pe Tuhan ngarak-ngaraksa. Jadiken kerina serayanNdu enda, o Tuhan, jadi sada tim yang solid, tim yang kompak i bas mpermakani ngawangi perpulungenNdu. Alu bage ernanam, terakap, erguna kal pelayanan kami man ngawan ni perpulungenNdu i bas periode si ibereken Kam man kami. Aminna gia kami harus ngelai perpulungen i bas situasi si berbeda bagi si enggo-enggona, tetaplah bereken man kami gegeh ukur guna banci ngelai perpulungenNdu e, Bapa. E maka isi jabu serayanNdu enda kerina pe, Tuhan jaga kawalisa, cukupiNdu kerina kebutuhenna, Tuhan. Simpar pemereNdu man bana kerina, sehat mejuah-juah, ola bangger-bangger i bas penemaniNdu. Rikut ras kerina pengurus PJJ ras keluarga, pengurus kategorial ras keluarga, guru-guru sekolah minggu, kerina endesken kami man baNdu. Gelahna Tuhan tetap si nemani ras si ngarak-ngaraksa. Bage pe ertoto kami kerna bangsa ras negara kami. si sangana kami menghadapi pandemi COVID-19. Pegegehi Presiden kami, i bas ia ngaturken bangsa ras negara kami rikut ras stafna kerina, mulai Presiden seh ku RT RW pe, Tuhan si masu-masusa. Tim gugus tugas COVID-19 pe pasu-pasundu, i bas dahiken dahinna rikut ras tim medis ras aparat keamanan kerina. Bage pe kerina kami rakyat si rulo enda tetap disiplin, menjaga jarak, pake masker, cuci tangan, gelah alu bage banci ka pe kami memutus mata rantai penyebaran COVID-19 enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami gelahna kerina kami si megiken katandu berngi enda. Tetap kami bijaksana makeken teknologi informasi ras sarana-sarana si lit, gelah alu bage banci kami bagiken berita si tuhu, ras tetap kami ncikep etika norma-norma guna njagai keutuhen kebersamaan kami, baik i tengah jabu, bage pe i tengah-tengah runggun ras masyarakat kami. Saling pegegehi kami sada ras si debanna, arah sarana teknologi informasi, arah sosial media si lit i bas kami kerinana. Bapa, mbue denga si arus ipindo kami man bandu. Tek kami maka keleng atendu tetap nemani kami ngarak-ngarak kami. Bage pe khususna ertoto ka kami kerna orang tua kami si enggo saitun. E pe pasu-pasundu Tuhan, kerna ia pe sehat mejuah-juah ka ia tetap i bas keleng atendu. Banci jadi ndauh ia ras anak kekelengen kerina ras permain kela kempu, ula min gejapkenna ia sendiri, tapi gejapkenna maka Tuhan tetap ngkelengi ia, pake perpulungenndu kerina guna mperdiateken orang tua kami enda. Dage Bapa si ni Surga, enda me dage toto sembah kami, isehken kami i bas sada gelar, Yesus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sipuji ka Tuhan, i bas kita ngujungi PJJ-nta nomor 381, ayat 1 ras ayat si peduaken. Sura-sura Yesus bangku, ersinalsal tetap, nggeluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus, ersinalsal terang, tetap ersinalsal. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. Kehaga turang senina si sampat-sampaten. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus, ersinalsal terang, tetap ersinalsal. E maka guna nutup perpulungen jabu-jabunta, mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Dage kekelengen ni Tuhan, bagem perpulungen jabu-jabunta berngi enda, adi lit diskusi, banci ka iterusken kam i bas jabunta masing-masing, janah i bas kurang lebihna kami nehken materi enda, Ersentabi kami man banta kerina, sehat-sehat kam, ola bangger-bangger, Dibata si masu-masu, Dibata si ncukupken kerina kebutuhen jabundu, ola mbiar. Sekali nari, ola mbiar. Tuhan keleng kel atena kita kerina. Sampai jumpa i bas PJJ online berikutna. Bujur.